Weather update today. Habagat is back. Muling nagbabalik ang epekto ng habagat sa malaking bahagi ng bansa na inaasahang magdadala muli ng kalat-kalat na mga pag-ulan partikular sa kanlurang bahagi ng Luzon kasama ang Metro Manila. Maging alerto at handa sa banta ng mga biglaang pagbaha at mga pagguho ng lupa. Malalakas na pag-ulan nararanasan sa ilang bahagi ng Mindanao. Heavy rainfall warning, June 22, 2025. Weather System, Intertropical Convergence Zone, ITCZ, Southwest Monsoon, Habagat. Yellow Heavy Rainfall Warning Level sa Agusan del Sur, La Paz, Loreto, Veruela. Davao Joro, Laak. Davao del Sur, Kiblawan. Posible ng landslides at pagbaha ang inaasahang sa flood, landslide-prone areas. Bantayan ang sitwasyon sa inyong lugar. Kasalukuyang nararanasan ang katamtaman hanggang paminsan-minsang malakas na pag-ulan at maaaring tumagal sa loob ng 2 hanggang 3 oras sa Zamboanga del Sur, Pagadian City, Labangan, Tukuran, Aurora, Ramon Magsaysay, Tambulig, Lakewood, Tigbao, Bayog, Midsalip, Suminot. Lanao del Norte, Sultan Naga de Maporo, Kapatagan, Lala. Davao del Norte, City of Samal, City of Panabo, City of Tagum, Carmen, Braulio E. Duhali, Kapalong, Asunsyon, San Isidro. Davao Joro, Pantukan, Mabini, Maco, Moncayo, Montevista. Davao City, Surigao del Sur, Barobo, Lianga. Agusan del Sur, San Francisco, Prosperidad, San Luis, Talacogon, Bunawan, Rosario, Santa Josefa, Trento. Bukidnon, Cabanglasan, City of Malaybalay. Sultan Kudarat, Libak. Davao del Sur, Matanao, Malalag, Hagonoy, Sulup, Padada. South Cotabato, Tampakan, Tupi. Sarangani, Malungon. Davao Oriental, Lupon, City of Mati, San Isidro, Banay-Banay, Manay, Tarragona. Inaasahan ang mahina hanggang katamtamang pag-ulan sa loob ng susunod na 2 hanggang 3 oras sa Lanao del Sur, Lanao del Norte, Nunungan, Sapad, Baroy, Salvador, Tubod, Tangkal, Maigo, Magsaysay, Kolambugan, Munay, Bacolod, Kauswagan, Poona Piagapo, Matungao, Pantao Ragat, Baloy, Linamon, Iligan City, Taguluan, Pantar. Bukidnon, Talakag, Baungon, Libona, Damulog, Kadingilan, San Fernando, City of Valencia, Quezon, Maramag, Pangantukan, Kalilangan, Kitaw-Taw, Don Carlos, Dangkagan, Kibawe, Lantapan, Impasugong, Sumilaw, Manolo Fortich, Malitbog. North Cotabato, Maguindanao del Norte, Northern Kabuntalan, Sultan Kudarat, Sultan Mastura, Parang, Matanog, Barira, Buldon, Dato Blati. Sinsuat, Upi, Maguindanao del Sur, Pag-agawan, Pagalungan, South Upi, Dato Paglas, Mangudadato, Buluan. Davao del Sur, Santa Cruz, Magsaysay, City of Digos, Bansalan. Agusan del Sur, Esperanza, City of Bayugan, Sibagat. Agusan del Norte, Las Nieves, Butuan City. Davao del Norte, Talaingud, Santo Tomas, New Corella. Davao Joro, Mawab, Nabunturan, Maragusan. Zamboanga del Norte, Labason, Kalawit, Liloy, Tampilisan, Godod, Salog, Leon B. Postigo, Sindangan, Siayan, Sergio Osmeña Sr. Zamboanga Sibugay, Titay, Ipil, Naga, Kabasalan, Siay, Diplahan, Buog. Zamboanga del Sur, Kumalarang, Gipus, Lapuyan, San Miguel, San Pablo, Dumalinao, Dumingag, Mahayag, Molave, Josefina. Misamis Occidental, Bonifacio, Tangub City, Don Victoriano Chongdian, Concepcion, Aloran, Panaon, Jimenez, Sinacaban, Tudela, Clarin, Osami City. Sultan Kudarat, Calamansig, Senador. Ninoy Aquino, Bagong Bayan, Isulan, Esperanza, President Quirino, City of Tacurong, Lutayan, Columbio, Palimbang. South Cotabato, Norala, Tantangan, City of Coronadal, Banga, Santo Niño, Surala, Lake Cebu, Tiboli, Polomolok, General Santos City. Sarangani, Maitum, Kiamba, Alabel. Davao Oriental, Governor Generoso. All individuals are urged to exercise precautionary measures to avoid hazards such as landslides, mudslides, rockslides, and flash floods.
Manatiling nakatutok sa weather balita para sa bago pang updates, don't forget to subscribe.